Anga mask ganani miksonganide, anga soldi saenga, sku saenga, be·enba an·sengjaenga. Aro ia anga video-ko tariani miksongani indake ong·engane. Anga ia gari sal joljol neng·takemina, sku sa·dikana neng·takemin, video-ko joljol tariatna anga gisik ra·a. Da·o anga angni video tarianide indake ong·gen. Anga angni views-rangna gimikna anga social media jokana je dakiba ong·ainok. Gimikan nikade nikaignok. Jeba ong·bo. Anga saksa mandeni mijalo angni video tarigipa, video upload ka·gipani gimin, comment-ni giminsa anga iga video-ko tariatenga. Anga mijalo mingsa video-ko 3 baje baitaba minute-rango anga video upload ka·a. Unoni minute 30-ni ja·manon bia angna comment-koba ka·a. Bia angna comment ka·a namjok, namachim. Anga comment ka·ani giminde maming discourage dongja. Bang·a manderangan comment-ba ka·a. Ian anga reply-ba on·a. Aro angni reels-ko nia. Angni video-ko nimingna like ka·a, share ka·a. Bang·a manderangan dake daka, anga mitela. To biaba, bia an·tangde angni video-kode like-ba ka·ja. Aro subscribe-ba ka·ja, anga iko ma·sia. Chinga sawa like ka·a, sawa subscribe ka·a, ka·gija chinga gimikkon ma·sia. Ia mande bilongen ga·sugipa, seng·gipa mande, porae donggipa, man·e cha·gipa. An·chingni a·songni jatni dilgipa iarangming partnership-akon. Chinggita sera bera manderangko bia nina man·ja. Aro mitbo mitchigen. Anga an·tang manchanade mitchigen. Mana angade Isoloni mandeoni ina gita chel·e janggi tanggipa gita dake janggi tangani gimin, haida biarangko mitchina bada biarang jok mondolini kamko ka·engani gimin. Bilongen toromiba ong·a. Aro biade bini songode a·gilsak norok uiangoba bia salgichi anggen. Uni gimin bia salgiko man·chongmotgen anga ka·dongchaka bina. Isolni biap donsoade binan ong·gen. Indiba anga ia video-ko tariatanide, biko introduce ka·a gitaba ong·enga. Aro angna comment ka·ani gimin aganchakaniba ong·enga. Bini bimingko minggni donga. Biming minga minggni atchiaba changgni ingipa daka bia. Anga bangalo ahigipako mijalo minggittam ring·e mingna, an·tang ring·e mingna upload ka·a, uko bia angna badeni comment ka·achim, angni ia ahigipa. Atchuambe chingo mande gitcham agana, ahia rarula, katta tusu sa·a ine agana. Chingade a·ronggani bi·sa ong·emang angade an·tangde ma·sia, biade a·ronggani bi·sa ong·jakon. Bia indakgipako ma·sijakon. Aro ia comment-ko ara, bini angna comment ka·emingna angko chonnikgipara. Angni janggi tangako nimingna bia angna comment ka·a, anga iko uia. Anga bini gimin, bini kattani gimin uina ja·man chakja. Beben biangko namdabatna nanga ong·ode, ai ada, ai jong, na·a indigisani, indigihani, ine na·a ku·ate gita namgijagipa kattarangko anga agana ong·ode, na·a angna comment ka·na man·a. Anga bini janggi tanga gimikkon ma·sia. Chel·a songniba ong·taija. Anga bini gimin donga, nok donga, a·gilsak badu, badia songo donga, dongja biko A to Z anga ma·sia. Aro biara mai dake janggi tanga. Mandiskamo against ong·ema, mandiskana namako kamko ka·ema, mandiskani namnikaniko kamko ka·ama, ma namgija kamko ka·ama, anga biko A to Z ma·sia. Bia pangnan mandeko an·tangni me·akoba ong·bo, me·chikkoba ong·bo, bia indake attack ka·ronggipa mande. Mitchigipa mande. Gimikan Isolni daka ong·atgimin mandesa. Angna mitchiode Isolnan mitchia. Ini gimin na·a Mijalangni comment ka·jok bilongen nang·ko anga namnika. Indiba nang·ni comment ka·anirangna ka·tongo angko wa·alsudua. Anga namen ding·a. Anga dongtuja. Angade ga·ba ga·suja. Na·a ga·sugipa, na·a man·e cha·gipa, mande seng·gipa. Na·ade mondolini kamko ka·gipa. Chinggita sera berao janggi tanggipa mande ong·ja na·ade, ukode anga uia. Indiba nang·ni janggi tanganiko chinga uiskane. Na·a mai dake janggi tanga. Ia mandeko sawa ine inengen. Bia an·tangko original bimingko minggija bia Facebook-o, Instagram-o kal·e mingna mai biming donachim. Bini bimingkode, asolkode dongija. Bia an·tangde Welcome Chi Sangma ine dona dakprua. Nang·ni bimingde Welcome Chi ong·ja. Anga gimikkon nang·ko sandijok. Na·a YT-ba kulija. Na·a ui tik tik ja·en YT-ba kulija. Chinggita uiode, YT-ni niamko uiode, na·a basakone chingna skanggenchim. Chingko jiani gitade. Chingko correction ka·ani gitade. Na·a angko ong·joknaba dongjok, na·a bang·en correction ka·jok. Ini ortode, anga nang·ko ma·sia. Uni gimin ka·sapae, na·a angko mijalo badeni comment ka·achim, an·tangko ga·sue nikjokma na·a, ine comment ka·a. Angade ga·sugipa, gentleman, namen seng·gipa, namen spiritual-ni gitaba, namen knowledge-ni gitaba, ine anga mijalo video upload ka·jani. Aro angni video upload ka·gipara community guideline-o mamung bak nangija. Chingade YouTuber-rangde jekoba reels kal·gen. Na·a nina gongjaode angni video-ko maina nienga? Nang·ko nibo ine anga drangema? Nang·ni mobile-ona, setagija mobile-ko jakkale mingna, nang·ni mobile-ona angni video notification nanganiko off ka·bo. Bolbok me·chik na·a. Uisrang batgijagipa na·a me·chik kaketoni. Na·a angkon dake agana nangja. Uiode na·a basakoni chingna skanggenokmang ia YT kuli mingna tangka paisa man·pilgenokmang. Na·a angni views-rang ong·naba donga, na·a angni subscriber ong·naba, nang·ko nangja. Ong·katbo angni video-ni. Anga jeoba angni content-o jekoba ka·gen. Iade angni YouTube-ode, YT-ode angasa uni owner-de, anga jeba ka·gen. Nang·ni biming asolko agan, comment-o aganatbo. Nang·ni biming asol ia ong·ja tektek. Na·a Instagram-o jawani gitko cover ka·e mingna. Nang·ni eyebrows mrak mrake mingna. Powder mikkangna nong mrak mrake mingna. Kni setakgija tarie mingna. Nang·ni Instagram-o kal·ade ga·suama? Ga·sua. Aro chingkode YT-o maiba video upload ka·ande ga·sua, ga·sugijani gimina kari ka·engamo. Me·chik kaketoni jara batsra, ri batsranggipade na·an. Uia dongsranggijagipade na·an. Indake na·a mandeko ka·steknabe, choniknabe. Nang·ni class 6, 7 poraia mangmangde mamung bongsangja, anga nang·na bate poraia. Knowledge-ba ango donga. Nang·ni mikkangko nina anga gimikko nang·ni life-ko anga ma·sia. Ango nang·ko nina mangmangde ango common psychology donga. Nang·na mangmangde, anga gipin ong·ja. Anga gipin Welcome Chiko aganjaengani. Angna comment ka·gipa Welcome Chikosa aganenga. Uni gimin Welcome Chi minggiparang gisik sapanabe. Angna Welcome Chi Sangma ingipa comment ka·gipakosa anga aganenga. Haida badiaba rongo Welcome Chi mingnaba donga. Indiba bini bimingde Welcome Chi ong·ja, biade mingji mingna an·tangko dakji mingna. Iro Welcome Chi mingi mingna bia an·tangko dakjianikon manderang uitokengjok. Original bimingko maina donuenga? Na·a nomilba ong·ja. Na·a indidake bimung mange rona. Me·chikma tektek na·a. Poraie dongtektekgijagipa, u·itektekgijagipa na·a tangka gam dongnaba donga. Anga kangal ong·naba donga. Na·a indake mandeko attack ka·nabe? Anga indakako namnikja. I also, you also, character same. You understand? What are you talking about? You with me challenge. I don't like you. Welcome C Sangma. Your name original Welcome C. All documents, all paper, your name Welcome C. Now show me. I don't afraid. Nang·ni indake comment ka·ani bana kenja. Angade kal·aigen. Angni YT, angni mobile-sa iade. Na·a maina niskaenga? Na·a me·chik gimikko indake dakgipa, me·asa gimikko indake kal·stekgipa, nang·ni mikkang bimang cholon bibal ku·sika agana rama ia gimikko anga nang·ko ma·sia. Na·an saksa jawako challenge ka·e, jawako jitinge janggi tanggipa mande. Nang·gita dakgipa me·chik darangba dongjane. Gipin gita na·a lakjara song nama na·ade bilongpang, salgiko na·ade brina ma dakpang. Isolmang challenge ka·pang. An·tang gitan na·aba dongja tektek. Poraiba dongja na·a, bidaba dongja na·a. Anggitan kangal na·aba. Anga nang·ko nikjama, nang·ko uijama, nang·ni nok bano anga ma·sia. Anga andakba songni ine aganatjawa. Nang·ko anga gimik A to Z ma Welcome C-na. Nang·ni bimung Welcome C ong·ja tektek. Mikrakbo na·a kema bi·bo angni video comment-o. Ia video-on comment-o nang·na mande chongchong i·bako nangja angna. Nang·ko anga kema ka·gen. Na·a angna comment ka·emna kema bi·na nanggen ne. Aro changgipino aro angkoan ong·aigija, darangkoba, darang me·chikkoba, YouTube-ko kuligipakon ong·ja, Facebook-ko kal·giparangkon ong·ja, janggi tanggipa live-o janggi tanga gimik na·a indake janggi tangnabe? Darangkoba mikchepnabe? Na·a saksa mondolini jako kamko ka·gipa ong·naba donga. Na·a Isolo bi·naba donga. Na·a salantian giljao, Robibar changantion giljao na·a Isolni kattako message on·engnaba donga. Indide indakoba na·a maina chingko attack ka·enga? Indakgipako Isol namnikama? An·tangni mikronni bisemsemko, jawani mikronni bisemsemko galna skang jawani an·tangni mikronni bisemsemko galchengbo ine Sastrode agana. Sastroko mingsakoba uigijagipa na·a. Isolni niamko na·a mingsakoba uigijagipa na·a, me·chik tektek na·a, jari tektek na·a, Welcome C na·a. Anga Welcome C gipinko aganjani, angna comment ka·gipa Welcome C-kosa aganenga. Iarangsan da·salni video-on angna kema, kema, mebabo.